Dungi masa mamuse haleon di tanoi dibalik ni haleon pagjoloi. Na masa uju di ngulu ni si Abraham jadi bukas masih Ishak tu gerang madapoton si Abimelek raja ni Palestim. Dongi di topot Adonai maibana di dogma una kotuat tutano Misir sai ingani matano si pabawau tuho. Mai solat maho di tanoon asa udongani ho talau pasu-pasu ho aitu ho doho tu pinopamu lehono kusogot sadok tanoon cala pahotoku mauwari na warioni tu si Abraham amami. Cala patogo pukudo pinopagmi songo bitang akan di langit jala lehonoku matu pinopagmi sadok tanoon cala dapotan pasu-pasu sogot salu bangsoni tanoon marhiti-hiti pinopagmi. Alana tinangioni si Abraham soraki cara digado di huhupu aka tonaku aka patiku dohot podaku asa maringan digerar masih Isaki ala iya suusu halak isini luati taringot tu ala iya suusu halak isini luati taringot tu jomana gabe di dokma ibotoku do ibana ay mabiar do ibana mandok comaku doi asa unang dibunuh isini luati ibana ala ni si Rebeka ay nauli rupa do ibana hape dung nani aleleng ibana disi madulo masih Abimelek raja ni Palestim sian padiluan kabe di ida masih Ishak magait do si Rebeka jolmanai. Jadi di jauh si Abimelek masih Ishak ni nama atong jolmam do ibana hape wasa matung do honormu ibotoku ibana. Jadi ni nasi Ishak mamatok ibana adek tung mati au maon humokop ibana ni narohaku dong ini nasi Abimelek ma buas sama tung songoni baino mutu hami otit nagri pakupi sada sian bangsoi jolma mudom kabe pagondosa ho tu hami dungi dititikon si Abimelek matu saluhut pagi penai di nama manangise nama kaori bayo ondo jolmanai ikon magutang hosa ibara dongi mangogdang masih Ishak di tanoi jadi Jepang sama di nasa tahun ni lupit 100 adi pasu-pasu Adonai do ibana jadi jol mana sanggap ibana kabelam timbusi tutu torop ma biru-biru na do lebuna torop dohot na posona jadi magiburu mahalak Palestimi da ibana disosopi halak Palestim masude sumuk akan nahinali ni naposo ni amana di ngolu ni si Abraham amanai jala digohi doho tano pola doho si Abimelek mantok tu si Ishak bukas mahosian labung namion asa sumangap si tutu doho sian hami jadi bukas masih Ishak siani mangulun maibana digu gagirar los isibana maringan dongi diulai si Ishak makali sumuk akan nahinali uju di ngolun si Abraham amanai akan nasinau sopan ni halak Palestim dung mate si Abraham cala dibain luang na mangihuton goar nabi nahi ni amanai akan nabi nahi ni amanai hinahinan makali dohot akan naposo ni sisa diruai kabe Jepang nasida di sisa da sumuk aik guwal na mangulu ala dibada kapang dungi di hari nasida masada sumuk na asing ipe diguluti nasida do cala dibain magoang nasitna pagulutan jadi bukas maibana siani di hari muse sada sumuk na asing dang magbadai nasida alani jadi dibain magoang na rehobot inganan na labas ay nunga di palabas Adonai dihita ninna cala sopag hita di tanaon tupahan na dungi bukas ibana siani nakok tu persiba bongin nai Roma Adonai manopot ibana didok ma audo de batani si Abraham amami unaku mabiak aidong anakku cala pasu-pasu kuruho cala patogopo kupinopahmu alani si Abraham naposoki jadi di pauli madisi sada langgatan cala di pajau-jau guang ni Adonai di pahebang madisi udung-udung na
cala di halina poso ni si Ishak di sisa da sumur. Dungi debati si Abimelek ibana sian Gerar dohot si Ahusat ale-alenai dohot si Pikol paktogi ni paranganna alai ni na si Ishak mamadok na sida basa rohamu manopotau hasomoran ni rohamuna cala ipabuka samu sian cala dibuka samu au sian labung munai. Jadi ni na sida ma tadap do huida hami didongani Adonai ho dibaeni hudok hami. Ua magbulan be mahita tabaen majacita nasautupa bainun mutu hami najat songon hami dang hua hami ho holan ugum na denggan ubain hami tu ho cala magdame-dame ho buka supa-supu hami utpi na pinasupasu ni Adonai do honu haing dongi di ho basi Ishak mapanganon nasida jadi mangan cara minum nasida. Dongi manogot nai sogot be mana sida hehe jala masih pabulanan nasida dongi di pabuat si Ishak mana sida kabelau mana sida magdame-dame sadari nai Roma akan na poso ni si Ishak pabawahon tu ibana taringot tu sumung na hinari nasida i akan dinama tu ibana nunga jupangan aik hami jadi dibain magawang na seba pagbulanan alani do ubahin magawagu tai berseba semua pagbulanan rasa nuai. Jadi romagum 40 tahun si Esau dibuat masih judit baru ni si Beri magahet do si Basemat baru ni si Elon magahet bain jor mana ada maksud do rohani si Ishak do si Rebeka dibain nasida.